Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 12, a neu 28 pan 34na sungah hih Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu kiangah pai in ah thu dong in ah, amau khat le khat a kinial khit ciangin ah Topa Jesu kiangah thu a dotna thu i thei hi. Tua sungah bang dong hiam cih leh, thukham khempeuh lakah, Pasian thupiakte khempeuh lakah bang a masa pen hiam, bang a thupi pen hiam ci-in ah dong hi. Tua bang dot ciangin ah Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, na Topa Pasian uh pen khat bek hi in ah, tua in ah amah pen bang ci ding hiam cih leh, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it in ci. Tua pen a masa hi ci. Tua khit ciangin ah a nihna in ah, na pumpi na it mah bangin midangte na it in ci-in ah Topa Jesu in a dawng hi. Tua ahih manin ah hih mipa in ah a cih nading thei nawn lo in ah, Pasian a it ding nambat khat ahihna thu Topa Jesu in a gen ciangin ah thu dong ngam nawn lo hi ci-in ah hih Lai Siangtho sung i thei hi. Tua in ah tuni hih Lai Siangtho in eite bang theisak hiam cih leh, leitungah eite in ah bang a thupi penpen hiam cih ciangin ah, Pasian i it ding a thupi pen hi cih i phawk ding Topa Jesu in theisak hi. Pasian i cih pen ei hong bawlpa hi in ah, na khempeuh a kicing a a neipa, i kisap bangbang pia theipa, i nuntakna zong ama ahihna ahih manin ah, tua it masa ding, i lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i pilna khempeuh tawh amah it ding. Tua khit teh i pumpi it ding, tua khit teh midangte it ding hi pan ahi. Tua in ah tuni in ah Pasian itna sungah khat le khat, leitungah i nuntaknate zong i kidot ciangin ah bang thupi pen hiam ci-in ah mi tampite kidong thei hi. Pawlkhatte in hauhna, pawlkhatte in pilna, pawlkhatte in ah security ci-in ah i nuntaknate ah khamuanna i neih nading. Tua ahih manin pilna siamna zongin ah a hauh semsem ciang, kuyan daw ci-in ah hih security ci-in mi a cing ding khawng nei mate, inn tawh kalh cih bang. Tua banah a tuamtuam in ah ei thupisak dan kihanciam in ah, tua tawh lungnopna kizong ciat in ah, a tawpna ah tua bang a ngah lo, hau semsem le a lungkham semsem, pil semsem le a sinngim semsem, lunghimawhna tam semsem cih bangin ah mi tampi om in ah lungnopna pen a ngah lo zong om hi. Tua in ah tuni in ah eite i buaina tampi en le hang, tuni a Topa Jesu in hilh, na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna tawh na it in cih, tua pen a thupi pen hi. Pasian nambat khat in it le hang, amah tawh kipawl le hang, a tawntung in ah lungnopna le nopsakna khempeuh a kicinna ngah ding hi hang. Tulaitak leitungah buaina, leitung buppi a linglawng pulnatna ci-in ah a kigen ahi COVID-19 ci-in ah hih tua coronavirus tawh kisai kilau mahmah hi. Mi khempeuh kidal ciat hi. Tuate kidalna en le hang, bang hang hiam cih leh pumpi ki-it ahih manin, mite tung pan a kilawh ding lau ahih manin amah le amah tampi a kikem ahi hi. Tua in ah Pasian a it, Pasian nambat khat a koih leuleu te in ah a lungnop mahmah ding hi. Kidal ding pen kidal ding hi mah, ahi zongin ah amaute in ah natna a ngah leh zong a sih ding lau nawn lo ding, bang hang, si ta le hang, hing ta le hang, Pasian a hing ci-in ah ki-ap ahih man, tua pen Topa Jesu a deih ahi hi. Tuni in ah Topa Jesu nambat khat in koih le hang, Pasian nambat khat in it le hang, ka nuntakna nangawn Pasian a hi ci-in ah ki-ap ngam le hang, tua leh lungkhamna om nawn lo ding a, nopsakna om ding. Ahi zongin ah tua Khristian nuntakna lungkhamna ci-in blai ah bangmah launa, kidalnate nei lo in ah mawk om ding cih hi lo zaw in, a Pasian upna hang tawh lungnopna ngah den ding. A piang bangbang, a hoih a pian ding pen hanciam ding, kidal ding, ahi zongin a piang bangbang Topa hi ci-in ah lungsim suak taktak in ah thuak siam ding, tua thupha pen kingah ding hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah i itnate ah Pasian deihna le ei deihna kituak loh ciang Pasian deihna zui zaw ding. I nu i pa, i sanggam, i zi i ta, i pasalte ci ni, tuate khat teitei deihna le Pasian deihna a kituah loh ciangin zong Pasian deihna nambat khat kha zui ding cih hong deihna hi. Pasian pen nambat khat a it ding. Tua ahih manin amah in zong ei hong it pen ahih manin amah zong in ah ei itna nambat khat a koih ding deih hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin a za ngai mimal khat kim ciat in Pasian nambat khat a koih zawh nangin hanciam ciat ni. Tua bang zawh nang i biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.